Damdamag ni Berto. Programa pakidanunan dilipas kasama kinibugod kayo alugar. Idintero paginian ken unay di balasyo tao. Damdamag ni Berto. Pakaidasaran diri damag winupas masamak. Diri sumbat diri agtuturay kadiri issues. Ken kalikagom diri umili. Damdamag ni Berto. Awisan na ka tapos makipartisipar. Agkimek tayo kakailan. Tapos maamuan ti publiko. Ti husto akalikagom tayo. Awan malabsan. Amin ket may payan ti gundaway. Itineto yung programa. Damdamag ni Berto, rangtay ti publiko, adumanon kariri masiknan. Damdamag ni Berto! Nagasat mi aldaw papagayam iti Martes tayo amin sa pada, Hulyo 28, 2022. Dito yung programa tayo, Damdamag ni Berto. Dito yung pagayam yun ni Robert de la Cruz Caduac, ni SK Chairman Mark Francis, Paulino Agustin, iti technical control, tapno idawnon niya po, diti napili nga tupikos, ngayon tayo pagsasaritaan, pagsisinukatan manen, iti kapampanunutan, iti dito nga aldaw ti Martes. Diti report po manipo di Senado, gagiyim kay kamsat, Bureau of Customs, taga Department of Agriculture, ken opisyales pa kay maramanan ti mamayor, protector da kano, gagiyim ken kamsat kada kita ay smugglers, di kita agi serserek, agi puspuslit kada agricultural products. Kasanupay ti iduduras ni pada nga mannalon, no di kita met adday ti gobyerno ti makinarami di ti kastoy nupay, saan pay nga konfirmado ngem deto ti linaon ti report ti committee nga idoluan ni outgoing Senate President Tito Soto. Ada tirimwar gagiyim kay kabsat nga idi maiproklamar kas nangabak nga kandidato para presidente ni incoming President Bongbong Marcos gagiyim ada deti panangidanunen ni Soto ken kuana iti deti nga banag nga pa deti tinagpungtutan ti incoming president nga mabalin niya deti ti ground wenno rason no apay nga ti mismo a presidente ti mangidaulo iti Department of Agriculture gagayem ken kaabsat ya. So pagsisinukatan tayo ti kapampanunutan deti banag gagayem low pressure area iti West Philippine Sea. Dakkel di posibilidad na po nga agbalin na bagyo ken mga pektar iti Visayas ken kastameten ti Luzon na gagayem ken kaabsat. So nga ba ganaan na tayo apo agtudo-tudo iti kabukbuodan tayo nga probinsya iti kalman napigsa ti tudo gagayem ken kaabsat ya. Ken padaanan nyo apo dati eksklusibo nga inuman ti programa tayo Damdamag ni Berto ken ni Mr. Jewel Manuel ti principal apo ijay Bangi National High School gagayem ken kaabsat pagsasaritaan tema na po ti Iloco literature deti literatura Ilocana gagayim ken kaabsat ni Mr. Jewel Manuel may sakadigiti TEDx ti pagsasaote o dialecteo nga Ilocano gagiyem ken kaabsat. So mapadaanan nyo ado di kita mangibagan no di mo kano amo tag Ingles bubo ka baka mas bubo no di mismo pa nga langwahem iti mismo nga region or lugar mo ket di mo amo nga usaren wenno di mo amo nga mali-mali di panag balikas mo gagiyem kaabsat wenno panagisurat mo so deti apo tinanggutingot kada tayo nga makiinuman tayo ken ni Mr. Jewel Manuel tapno ti kasta padurasen tepe apo ti literatura Ilocana. Ngem kasangwanan ngem ti irugi apo di kitoy nga tubikos issues ngem ti pagsisinukatan ti kapampanunutan pagyamanan tayo di tinayat ni sponsors nga tapno maidanon ti programa Damdamag ni Berto. Thank you very much iti CB Farm wenno Kalawagan Belisario Farm da Mr. Dado Belisario ken Mrs. Jeanette Belisario iti Barisbes Ding Ilocos Norte. Kastapay ken ni Ma'am Elis Tamayo iti Barangay 16 Bacara Ilocos Norte ni Ma'am Erlinda Ferminhood iti Barangay Naglikwan Pasukin Ilocos Norte. Hazel de la Cruz Alonzo di Las Vegas Nevada ni Carmela Walker di San Diego California. Miss B Fiesta iti Honolulu Hawaii. Ami Ancheta iti Stockton California. Jewel Centillas iti Lahaina Maui Hawaii. Chris Roma ken Marisa de la Cruz Roma iti Iba Beach Hawaii. Thank you very much pa iti Metro North Insurance and Security Agency para kadiri kasapulan nyo abuti non-life insurance nga CAST comprehensive ken TPL amin gitoy wenno amin nakasapulan para kadiri government projects iti entero apagilian iserbi kada kayo ti Metro North Insurance and Security Agency nga masarakan iti Cityland Tower 2 iti Malate Manila babayan ni manager owner Dorocha de la Cruz.
CLJ Store, iti paset ti Batak Road, Barangay 22, San Nicolas, Ilocos Norte. Thank you very much kada Mr. Jaime Perdunyo, kani Mrs. Celia Perdunyo. Thank you very much kani Barangay Chairman Juji Jimenez, iti Poblacion, Burgos, Ilocos Norte. Ni Mr. Loreto Tamayo, iti Waipahu, Hawaii. Kastapay kani Mil Espirito, iti Iba Beach, Hawaii. Ni Wayne Rumbawa, iti San Jose, California. Pagyamanan tayo pa po ni Juanito Pariulen, Juanito Moller Pariulen Jr., iti Barangay number 19, San Nicolas, Ilocos Norte. Ni Franz Jose, iti South San Francisco, California. Kaya ni Mr. Onopre Durupan, iti Waianae, Hawaii. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo ay concern ko, siguradong kasasarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crispy King Galitos Yempo. Ang aming delicious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Dagito iti pakasarakan kariri branches ti King Galitos, Fort State, Parañaque, Marcelo, Parañaque, Molino, Cavite, Primark, Noveleta, Cavite, Tanza, Cavite, Magdalena, Laguna, Mahayhay, Laguna, Calamba, Laguna, Deparo, North Caloocan, Primark, Bagumbong, North Caloocan, Kingstown 2, North Caloocan, Villa Cristal, North Caloocan, Liano, North Caloocan, Primark Bridgestone Camarin, North Caloocan, Primark Arherton, Fairview, Quezon City. Sa Uyo, Fairview, Quezon City. Ken padaanan ti panaglukat ti sa balipay nga branch ti King Galitos iti Santo Domingo, Fairview, Quezon City. Ken Primark Kasiglaan, Montalban, Rizal. Okay, iruwito na po, dikitin sa gana tayo, hindi diskuti rin, but naragsak pa nagbuibuya, ni Ate Lovejoy, dito Hawaii. Thank you very much for watching. Ni Apo former Vice Mayor Jonel Balantac Menor Rosqueta, dito Marcos, Ilocos Norte. Thank you, sir. Ni Kasinsin Loreto Tamayo, Ijay Waipahu, Hawaii. Ni Ruenalyn Francisco, ni Abalayan Lando Barot, dito Mitlayang Hawaii. Ken kastamiten ni Apo Barangay Chairwoman Bang Raranggol, iti barangay Nagpatpatan, Sulsuna, Ilocos Norte. Gasat ngal daw yung amin, nya sa nga pada. Okay, tinati gundaway, makain naman tayo, eksklusibo Apo ni Mr. Jewel Manuel, para ka dito tupi ko tayo seknan iti Iloco literature, gigigim ken kabsat, iko nakarod, ada di kiti mangibaga pagkadi mo kano amot ag Ingles, bubo ko na da ken ka, gagiem, ngimbaka ada dang awagan dakat bubo, no mismo pa nga DJ pagsasaom, inta bukod mo a probinsya, wenno rehiyon, ket di mo ma-perfect, gagigim ken kabsat, sabagay, nobody is perfect met ket dingem, at least, di kiti babasit lang kamali Apo, mabalin niya maator, seknan iti dating nga banag. Okay, good morning, good afternoon, Apo Jewel Manuel, sir, thank you very much, itited mo agundaway, tapno makain naman da ka iti detoy nga aldaw, iti programa tayo Damdamag ni Berto. Naimbang alda mo, sir? Sabat ka, Apo Robert, nimbaga kan kita bibuya ken dugmen di detoy programa. Okay. Pagyamana ko na iti panakalagip iti no motibyang kas sangili tatang aldaw. Okay. Well, sir, okay. Maamad ko man lang, anat ti mariknayo, iti biyang ti panagsarita iti Ilocano. Dumurdur as ka di, or adan sa digiti time nga ada diri hanga akma, kengka kung kada kayo kung kumakit kenyayo kung kunada kada amin. So, anat observation nyo, sir? Iti dati nga banag. Well, Apo Robert,
talaga nga dari giti panagbalbaliw ti pagsasao tayo. Mhm. Dati ko na tayo nga dynamic Mhm. kanin ti pagsasao kat through the years dati kiti panagbalbaliw na dati kiti changes na kat digiti kat generational digiti nga changes kat kung asawa ng generational Mhm. ada dati henerasyon tayo nga malipatan to digiti kasla ko man digiti balbalikas na Mhm. saron ta ket agbaliw mabaliwan at kanayon ti panag-invento ti tao kanayon ti panag-iibkas tayo kadigiti balbalikas ta creative ngamin dati pagsasao Apo Robert Mhm. creative kaya't nga sawan ket no creative tunggal may sa kada tayo mabalin tayong may contribute mang create iti parigan balikas Mhm. mang create tayo iti balikas ket dati ket sublatan digiti danduma ket agbalin data nga paset ti pagsasao tayo. Mhm. So continuous dati changes Apo Robert. Mhm. Parigan ko ba yan dati very prominent dati makikita tayo nga pagsasao panagbalbaliw ti mapanak ko natin kumaya mapanak ko natin matiti di ubing ngayon mapanak ko namin mat na bubing Mhm. hindi natakat very prominent dahil mapanak ko naman dito ubingan Mhm. dahil ito isa mapanak kat dahil ko naman tatay kenyata ka ada di kita influencer di kita mga factors kas parigan at di kita dayo ng umay ket malagip ko ti jay balay jay baliwag ban na lating barangay lating Apo Robert anong mga barangay ni ta jay ipag ko ni Daisy ket taga po jay panikita Tarlac Mhm. ket digiti pagsasao na ket naipandigay infatuot na sa jay ket pati digiti anak na rata ket kasya ti panagsasao na Mhm. sa dili na siya nga so generational ko na talaga nga balbaliw dito pagsasao tayo. Okay. So haan niya deti sir hang mangitunda iti kasla panag-down na ti pagsasauta yung Ilocano yung mga ganon na digiti adda ti mainayunen or masabsabali nga balikasen na para iti detoy kasi daduma ket isu ti sursurutem gayam mali then isundot pa ka kritikaram adda digiti kasjay ori daddak pala iti radyo adda digiti kritikuming mangimbaga ang gusto deta nga balikas awan kasta nga balikas yung mga ganon na Mr. Manuel. Apo Robert, ayata, nairam-ramang ka siguro pa hindi, pagaman sa kanigiti. Ada mo dati in pangko nga page, di FB, dati Ilocano diti Roma Radio. Kaya napayagan saan ko ngamin nga na sarsarong karan na dyan. Agpapasya na dyan ko na yun, ang dari kita pagbipin na pilitan sa paiki dinupan nga, dati kasama biso data, dati kastik yung biso, kastik yung data, ket take ko na yun no ag-degrade. Hindi pagsasako tayo. Di tayo mo, para kada tayo, Apo Robert, para kada tayo kasla ag-degrade. At sipunta naruang tayo, tinajay, andra tayo, pagbaga tayo nga standard. Kasi kung mat-standard, dati high, dati kasla ko pure ko na tayo. Ako mo ti pure na taon talaga. Ako mo ti puro nga Ilocano. Ngayon, ada tayo prestige. Okay, na may sarajay po, Robert. May sarajay ko na tayo ng prestige Ilocano. So, how do we define prestige Ilocano? Kasi parigan ko no Tagalawag ka, uno tagabigan ka, they look up to you as an exemplar, sample. Ehemplo ka, di pa nagsalita iti Ilocano. Ang ron na nagtilawag, ayata, napanen. So, di kaya iti kasla tangtangadon tayo, nga kas exemplar. So, prestige, Ilocano ko na tayo. Kapota, no, ataka iti ruar di kito yung sentro, ti pagsasao nga Ilocano. Sentro ko na tayo kadlatan. Prestige, nga ron di kito. No, ataka iti ruar, kat ipanagibalikas mo iti dito yung when kat saan wood
Win, unwa, Wow. ako, Robert. Unwa, kunam. Akat medyo kaslaba inferior ken ibagada nga. Kasla ti pa nag-riknada, dito taga Bagyo, kasla ti pa nag-riknada ket saan nga prestigyoso nga Ilocano lang sa una. Iso nga, they look up to Lawag as the prestige Ilocano. Ket baga narabaw laan ti Ilocano mi kunada. Ngam saan apo Robert, awan mo ti baga tayo nga, well, they get prestige nga kunada ket wala ang dayay. It's just a belief. Belief lang na dyan, pamati tayo lang na dyan. Okay. Para tunggal location apo Robert, ket pada ito useful ang utilitarian di pagsasao. Kaya nga sa awan, at the purpose na no apay nga gisao tayo. Mhm. So, no agub obra, no dayjay dialect tayo ket agub obra lakit di. And the main goal is communication. Mhm. Ket makapagkomunikar tayo mat, then that is good enough. Saan tayo mat nga ibaga nga nababa nga klase dayjay. Although katama di kita level aya apo Robert kasi talagang ko 18. Sige 18 kat aglalaom rin pagsasao. So nababa nga klase kung nalagiti English. Oo. Then Creole, wala na tayo sumarono. Tayo medyo na-improve to the tech pidgin katag balik nga Creole. And then the established language variety nga taon talaga. Mm. So, tayo ko na mita tayo bumaba, tayo klase, pagsasao tayo. Jack, kasla sa anak nga kumporme, apo Robert. Kung pwede kumaya, na ano tinailaukan iti Ilocano, kas pwede anya ti balita dita. Mhm. Anya ti balita dita. Intayon taore anya pa iti mangyari. Intayon taore pa anya ti mangyari ka na tayo. Tupakan tayo. Hindi ko nga. Kat, itatag kat, parehas kayo mutlaang nga parehas kayo mutlaang kastoy ka na ko ma. So parehas digijay mangyari balita ken kasperigan dapat dengan kita na dapat dapan ka kuma idi pailaeng saan nga itatta. So kita na jay no kitaan tayo ti pagsasaw tayo tata nga Ilocano ora pwede ti Ilocos Norte adda digitoy dapat adda digitoy balita adda digitoy mangyari adda digitoy basar amon maapo Robert dati basar ket idi kwa ket timat bang mga radyo ko segon iti pagdabagan kuna yumot idiyon unana. Yumot ko basar kuna damutan. Hindi ko base kuna na. Nagpapan na digitoy apo Robert to di nagti English digitoy. Kaya balita mangyari kahit kahit digijay ket Tagalog digitoy ngem amo maya. Ure mampay suktan amin ti Tagalog. Dito digiti words tayo nga Ilocano. Saan to nga agbaliw digiti kwa tayo digito grammar tayo. Saan nga agbaliw if there is one thing kasla dati constant ipagsasawa apo Robert, it's the grammar. Okay. Ure man pay agbaliw amin nga i-substitute mo kas parigan. Kita i-substitute mo, amin i-substitute mo, amin nga isukat mo. Mabaliwan man amin digitoy termino, digitoy lexicon, digitoy words tayo. Ngem saan nga agbaliw dati grammar. Iso nga kulanta aniya ayati balita dita. So nag-change DJ from damdamag to balita. Ngem makita mi ijay nga na-maintain DJ structure. Digitoy kuma narigat nga agbaliw digitoy pronoun tayo apo Robert. Yeah. Pronoun. Digiti article dagiti ti ni da narigat na agbaliw ito hantay nga masubstitute nida mabalin tayo nga baliwan digito kasparigan content words nouns ngem digiti pronouns tayo narigat kastamat digiti articles tayo narigat ni da dagiti kadagiti
iti. Saan tayo nga mabaliwan di gajay? Saan nga ag-change di gajay? Ure man pa anya ti pasamak. No man pa ag-change di gajay content towards kas na kunak. Sa pagarigan. Dajay damag ko na tayo ket nagbalin nga balita. Dajay rumbeng ko na tayo kuma. Dajay rumbeng. Ket nagbalin mo teng dapat. so kasjay apo Robert. So saan pumot nga ibaga ta amangan no kunanto ga nakadapis gayam detoy. Saan tayong ibaga nga kasjay ngamin marwang pumot ti tao nga dayjay adaptation dayjay adapt ti lengguwahe tayo ket agbalit to nga after 100 years, after 50 years natural tulangan na ti dapat nagbalin to nga pasyat ti Ilocano. Okay. I am predicting that apo Robert nga kasat yung pasama. Saan tayo ito nga ma-recover dahil rumbeng. Nalipatan to dahil yan, tintumapanan, dapat. Oo, dapat. Pag sipot tayo, dapat tayo iti Tagalog. It's not necessarily a bad thing because of the adaptation and dynamics of language. Okay, na-mention nyo that from Ilocos Sur, Lawag, and some other towns and municipalities dito Ilocos Norte. Medyo pag-diferensyaan tayo. Kasla kung makada kayo ijiban na, imbes nga aguped, kung natin yung agupong, yung tulya, dito tukmem, dokyang, kung natin dyan, da kami dito tukmem. So, hanga dati kat may isa ka dito ay makariro, when numang tikaw, iti tao, gaputi sana pa nagpapada ti mausar nga balikas tunggal mabanag Mr. Manuel. Dahil ti mang pamaris ti pagsasao tayo apo Robert. Bas nga agpepeso ga saan tayo agkikinawatan ngem rubeng na nga datay ket ko sa awan rubeng na nga rubang nga awatan tayo man nga digitoy ket mapasamak digitoy kasla ko maiti datay pagay nga adda IR 42 adda IR 69 adda kasla variety kasla digitay variety nga every one of them ket adda datay kalintagan nawat nga maimula nga kasla kasjay. Okay. So adda kalintagan amin digitoy nga pag nga varieties uno dialects kuno tayo dialects digitoy. So kaudam agupong agupet. Okay, ket agupong then datay kasparegaw agsakdo agsareb. Agsareb. Agsakdo agsareb da kamo. Dito Ilocos Norte ket kuna tayo ket agibunong kuna tayo agibunong kuna tayo. Je Ilocos Norte mga kadigidi ka klase PhD di ko ket agiwaras kuna ta. Agibunong kuna rod ta dat head out po Robert klase ka mo rod. Agibunong ka ta head out mo rodan. Isu dagat agiwaras ka nga rod ta head outan. Kunata digiti taga Ilocos Norte. Okay. So napintas dito nga ngem masapol nga amon tayo digijay agpapada nga kasla equivalent dito ita dialectical variations dito dialectal variations. Okay, malagip ko na di nakapasyara kay Sambales sir ket basang kuna da ket ikit gayam anti ti basang jay no mapanggam jay baybay ket adut sida kuna da sida lames gayam digiti ikan nya okay iti benneg ti edukasyon na nausar det yung mother tongue di ba yung mga grade 1 grade 2 grade 3 anat makita yo anat makita yo napintas nga preparasyon or bentahe para iti Ilocano language para iti pan nakaipaawat na kadito yung agad-adal ken siguro ada nga ma-develop da DJ panagsarita da iti Ilocano gaputa mausar dati mother tongue iti biyang ti elementarya Apo Manuel. Apo Robert dati ti issue ti mother tongue. Ti rubeng na nga dayjay pan nakaisuro dayjay ubing
Dijay damo nga pa nagbasa na kasparigan, kan damo nga pa nagsurat, damo nga pa nagsurat kan pa nagbasa, literacy. Dijay basic literacy na, masapul nga isuro tayo dayjay, iti medium nga saan nga foreign kay ko na. So kahit naroon nga sawan, no Ilocano ti susaran na jabalay da, kat Ilocano nga ron dayjay. So siya dayjay tay philosophy dati mother tongue based multilingual education. So tatlong tigasta, saan nga marigatan? Nung amin agbasa ti ubing, kat foreign na dyan, adalan na ako, Robert. Foreign medium. Parigan, katay sa bali ng pagsasao, kat duwano ko ti focus na. So, umuna, dahil panangawat na kada dyan mensahe, kanda dyan maikat do. Umuna-una dyan panangawat na kada dyan pagsasao. Tama naman amo dyan. Kunti may kadwa, di panangawat na kada dyan mensahe, akinarga da dyan nga pagsasao. So, more or less, no saan na nga maala, dayjay, saan na nga saan na nga magamulo, dayjay pagsasao, saan na nga maala dayjay mensahe. Isu dayjay ti pakapukawan dayjay mensahe, kat saan na nga maawatan, isu nga drop out dayjay ubing. So, ako na da, let us remove one of the obstacles to learning. So, if we will use the mother tongue, nga ususarnan, maawatan na dyan pagsasao, tilaang parikot na dyan ubing kata, na dyan mensahe. Kasi po maawatan na mo na dyan pagsasao. Na dyan ti idea ti mother tongue-based multilingual education. Apo, Robert. Tayo ko namin tatay nga makabentahe ka di. Dahil ti mother tongue-based multilingual education, Apo Robert, it should work both ways. Beneficiara na dahil ubing, and at the same time, it should benefit also the language. Ano din, no adalan dahil ubing, dahil pagsasao, adalan na dahil mensahe, kada dahil pagsasao, kun adalan na mo dahil pagsasao, duwa nga min dahil ko dahil mother tongue-based. Okay. Ti kunana masapol nga adalan ag sursuro digiti ubing iti dayjay rebeng nga sursuruan da iti bukod da pagsasao ken ti may kadwa masapol nga sursuruan da met dayjay bukod da nga pagsasao. Okay. So duwa ag sursuro dayjay ubing iti bukod na pagsasao ken may kadwa sursuruan na dayjay bukod na pagsasao. So no sursuruan na dayjay bukod na pagsasao ko na tayo dayjay adalan nan dayjay gramatika, dayjay construction, dayjay balikas, no anak dito yung parts of the speech ko na tayo and so on. Ken dayjay banyer ag sursuro kadagiti paglaingan nga naisurat kadayjay mother tongue na. Okay. Ngem ti may nga hidden agenda ti mother tongue based multilingual education no apay bombo Apo Robert. Apo Robert. Okay. No apay nga at nito ket tapno ti kasta ket mapaduras man di pagsasao. Saan lang dayjay para kadayjay ubing agsipot na baawatan na rod dayjay pagsasao na. No di tapno mapaduras man dayjay pagsasao. Apay ka no kitaan tayo dayjay Tagalog. Apay nga adda ken ammo tayo ditoy pandiwa, pandiwari, malumi, malumay, maragsa. Kanya pwede kita malagip mo Apo Robert nga sinusorong si Tagalog. Naibagamsa, di kita malagip kun sir. Malagip, malumi, maragsa, malumay, kada katinig, patinig. No, apay nga da rito, dagito agsipot ta na bayag mo nga sursurot tayo ti Tagalog. So, timot idea tayo ket masapol nga naganan tayo mat digito the parts of the speech iti Ilocano, digito operations, basic operations ti mathematics. So, at kakangarot ta nga panagdagop, addition. Then, panagkisay, subtraction, at nga panagdingtingay, division, ken panagpaminado, multiplication, panagpaminado. Okay. So, bentahe mo, dati pagsasao tayo, tapos mairwar tayo, Apo Robert, digijay, termino tayo. Amom ka di nga ti termino na, kaspagarigan, dito odd number, kaspagarigan, pangis, ano merong, dito even number, kat Paris, ano numero?
Paris. Paris ken pangis. Paris, Pagis dyan may sa Paris dyan may sa. Okay. Add and even. Juan, kung kadi ti termino tayo, iti detoy, agriculture ti mathematics mo, agad, mathematics tayo, agad, kaspari na kita natay, kuna na jay kat, commutative property. Dapat the property, associative property, kuna yeah. niya. Okay. Nawala yung pangyay, associative property, nga uray man pa, ito kasparigan, addition data, uray pa sino ti, kada jay dati nakingkan nigid na parte ko man jay equal sign, jay kan nigid jay equal sign na yan, kasparigan 4 plus 5, kuna na. 4 plus 5 equals 3 plus 6, kuna na ko man jay 4 plus 5 equals 3 plus 6, di kan 9 na jay, 4 plus 5. So, no, associative ko na natin. Ala, oray na yun ang takumapay ti may sa 4 plus 5 plus 3. Ano na kumaya? 4 plus 5 plus 3. 12 na jay. Then, ngayon ang tamo di may sa 3 plus 9, 3 plus 6 plus 3. Kasi lang kumakasya. So, no associative ko ram, uray man pa inot ti umuno nga pagkadwa kadigijay tuloy so kadati bangir. Uray inot ti okay. So, ti termino tayo iti det associative ket kinapon nga galat. Kinapon. Mawatan mat dadya kinapon aya apo Robert. Da kayo ti agkakapon, kinadwa wala kinapon. So, da kayo ti agkakapon. Kayo ti agkakadwa. No, nangato una iti agkakapon, agkakadwa. So, na kauna na diya agkakadwa ta, diya agkakadwa ket. So, kinadwa agalat, that is the associative property. Okay. So, kaya't nasa when, haanan niya problema kadigito, kasi especially science and mathematics, kasla nagarigrigat DJ termino tayo nga Ilocano nga isu ti pang ada digiti words nga awan Ilocano na kunada especially ti siyensya ken ti matematika apo Manuel so kadigito talagang adan ti na isuro kadigiti mangisursuro nga DJ nga termino isu ti akma especially ti mathematics. Kinapunto na kat di natin sursuro may tarubang na nga mapaadoro ito yung nga knowledge ta nalakamot nga ilawlawag tayo agpepeso kasi pahirigan kat kasano nga no pasagwam da jobi the associative property isuntulok ta iso da panangawat na da associative property nga explicar mo iti English kun da pananga no amuna la sa Ilocano isuntula iso di panangawat na wano nalaklakan na pa nga maawatan da yung kinadwa ang sipot ta ag-English ako ba so when you associate this 4 plus 5 or you associate first 5 plus 3 then kung kunam to pala jay di nga tanalaklakan ko na no pagkatuan ta da di upat ken 5 siyam data pagkatuan mo da di 5 ken 3 8 data samon to pagkatuan da di upat ken 8 10 ket 2 data so no talagang seryoso tayo kada ito ket adamot iti na simple nga wagas nga pangilawlawag tayo. Kasparigan mamangkat ta po Robert. Mathematics. Multiplication rather. Tatala mathematics. Multiplication. So, kuna digiti teachers hindi ko na daket panagpaado ko na idi. Yung kinorek ko ida ako Robert. Saan na nga ublas ita panagpaado gakas termino tayo agsipod ta ni panagpaado ko ng reproduction. Ket no reproduction awan ti control mo no mamin ano producer. Ngem kasi ti korak. Panagpaminado. Apa nga panagpaminado? Kaspariga. Pamitlon ti talo 3 times 3. Pamitlon ti talo. So mamin
mamintalo. Iso nga masapol nga ti termino tayo adang panagpamin. Ado. Okay. Well, Yeah. tapno dahil pamin, dahil ti mangibaga, dahil how many times, mano di control mo, kasano pa control mo kaya ting reproduction, kasano pa nag-control mo dahil panagaduna. So, mamitlo nga dahil toy, tapno ti kasta, dahil ti multiplication. So, kasi iti ubrami Apo Robert, i-mention ko mamat dahil kabrad ni nga manorat ako Daniel Desperos. Okay. Kada ako Boy Aragon, kada Apo Kles Rambaot, hindi mo lang. Kan digiti na dumabay nga kakatwa ni nga mang pampanonot itata, kada digiti paglakaan ti panang isuro ti digiti mother tongue. Ato Apo Robert, ato pa lang parikot na ngam ko na. Let us give also 80 years para dito Ilocano tapos develop akas la iti Tagalog. Okay. So ada pattern nya sursuruten digitay teachers nga mga susar ka diti mother tongue para di pa nakaisuro ada pattern ada nang rona ta rumor da libro tayo nga init tayo Apo Robert digitay tital talaga nga nagpampanunod kami kadigi termino nga nalaka nga maawatan. Dito nalaka nga maawatan ken nalaka tayo nga explicar kadigi teachers. At iparikot tayo Apo Robert kat no dato madigiti teachers iso da mo di makaawat ano iso ta tinang nang runa nga masapol ko mga mat-training kan ma-expose iti Ilocano ta ato digiti teachers nga talagang ura iso da sa andang maawatan. Saan nyo? Okay. So, sir, thank you very much. Itindad mo akong daway. Amok, ado di kita malawlawagan, kada gito yung banag, especially, ti panag-usar tayo, kada gito balikas, iti Ilocano. No, dapat di kita kaya't mo nga inayon na Apo Jewel Manuel. Ngayon ako, pakumustahan na ka, dito balasan ko ni Rowena Francisco, ijay Bugasi, ban na. Okay. Ni Rowena. Isa ti nurse di bakit ko di OR. Okay. So dapat di kita inayon nyo para iti ada dapat pan nakapabaknang ti pagsasao tayo nga Ilocano. Go ahead. Okay, santay ko mga Apo Robert, santay ko mga ibabay ti panagsarita tayo ti Ilocano. Ken iso nga dati ti advocacy ta iso nga adalag ti Ilocano tapno may share ko mat digiti intricacies na. Dahil dati pudpud no Apo Robert, no pasano ti karigat ti Ingles ket sabali nga natay ko nakon may isang adult Ingles. No, adult ti English grammar. Sabali mo't nga adult ti Ilocano grammar. Okay. Agsinsinda sabali. Iso nga umato ko digiti kakatwa tayo nga mga adult iti Ilocano. Iso nga dabay programa tayo ti radyo dito yung Lawag City Division at tayo sa radio tayo. Okay. Robert. Okay, thank you sir. Thank you very much. Sini intend mo Thank you very much, Robert. Okay. So di po ni Mr. Jewel Manuel, so di nangegyo di kiti when ti mother tongue maususarin na po iti biyang ti pagadalan na bentahe para iti Iloco literatura Ilocana ta maiyam mo kadagiti ubing iti umisyon nga panagbalikas or panangusarda kadagiti balbalikas gagim kay kabsan at the same time di alisto nga panangawat digiti ubing kasi di explanation ni Apo Jewel Manuel so sa Apo tadadapay nga ipateg tayo ti pagsasao tayo nga Ilocano Iloco tapno di kasta adadapay nga dumuras nga kaskunana nga kasla iti national language tayo nga Tagalog. Okay, naragsa ka pa nagbibuya ni Maria Luisa Eusebio. Maestra, good afternoon dita Sursuna, Ilocos Norte. Ni Mr. Winnie Rumbawa, ijay San Jose, California. Ni Mr. Onofre Durupa, ijay Wayanay, Hawaii. Ni Ma'am Elis Tamayo, dito Barangay 16, Bacara, Ilocos Norte. Thank you very much. Iti panagbibuyayo, iti programa tayo Damdamag ni Berto. Ni classmate ko, Delia Mariano Ramos, dito amit laing Sursuna. Ni kaanakak nga kasinsing ko, Marites Ganyo Arios, ijay Hawaii. Thank you very much. Iti panagbuibuyayo. And kasama ten pagyaman na tayo di sponsors. Ti panakidandanon ti programa tayo Damdamag ni Berto ken ti napalabas ti CB Farm
Wenno Kalawagan, Belisario Farm, nga DJ Baris Besding Ras Ilocos Norte, babaeng kada Mr. Dado Belisario, kay ni Mrs. Jeanette Belisario, ni Ma'am Elis Tamayo, di Barangay 16, Bacara, Ilocos Norte, Erlinda Ferminhood, pinasangpit na dete apo ko na nalipatak met tenaganan agapuy J Estados Unidos, ni Ma'am Erlinda Ferminhood taga Barangay Naglikwan, Pasukin, Ilocos Norte, Hazel de la Cruz Alonzo dita Las Vegas, Nevada, Carmela Walker di San Diego, California, Miss B Fiesta, Honolulu, Hawaii, Ami Ancheta di Stockton, California, kasabay ni Mr. Jewel Centillas, EJ Lahaina, Maui, Hawaii, ni Chris Siroma, ken Marisa de la Cruz Siroma, iti Iba Beach, Hawaii, ti Metro North Insurance and Security Agency, para kaditi kasapunan nyo apo, iti non-life insurance, kas ti TPL ken comprehensive, ken amin na requirements, uno mausara, para kaditi government projects, iti intero pagilian, iserbi ka na kayo, ti Metro North Insurance and Security Agency, nga masarakan, iti City Land Tower 2, EJ Malate, Manila, babayan iti owner-manager Dorothea de la Cruz. Kastapay di ba nagyaman tayo di CLJ Store, iti Batak Road, Barangay 22, San Nicolas, Ilocos Norte, Justengina, ken ni Mr. Jaime Perdonio, ken ni Mrs. Celia Perdonio, ni Kapitan Juji Jimenez, iti Poblacion, Burgos, Ilocos Norte. Thank you very much kay ni Mr. Loreto Tamayo, kay si Bubukel nga pamilya Tamayo, dita Waipahu, Hawaii. Mili Espirito, iti Iba Beach, Hawaii. Ni Mr. Wayne Winnie Rombawa, ejay San Jose, California. Ni Juanito Moller Pariulen Jr., iti Barangay 16 or 19, San Nicolas, Ilocos Norte. Ni Franz Jose, iti South San Francisco, California. Kaya ni Mr. Onofre Durupan, iti Tawayan ay Hawaii, nga manarimaan pa pong agbibuya ka dateo, iti dito yung Gundaway. Padaanan nyo po, pagsasaritaan tayo, opisyales di gobyerno, ken taga Bureau of Customs, ada mamayor, isuda kano di kaya po ti protector, dagiti smuggler, when agipuspuslit, kaditi agricultural products. Blue House Prexon 2 Beach Resort, nadalo sa lugar pagtitipunan ti pamilya ken papagayam, nalawa di cottages, adan pa di shower rooms. Blue House Prexon 2 iti mismo Akalaya Beach, di kayag pangadwa, gaputan na sayaat ken manakigayem tagtagikwa, ken di nagserbi ka na kayo. Umno a lugar, pare ti dinto palipatan na parang titipon, gaputa si Degi di Baybay. Bigat aldaw ken malem, nakalukat ang mga komudar ka na kayo. Ti Blue House Prexon 2 Beach Resort, masarakan iti barangay number 37, Kalayab, Lawag City. Kukuha kinamat matunan kami Mr. and Mrs. Rexy Buyat. Blue House Prexon 2 Beach Resort, adan ti makaawis nga glawlaw. Intayon kakailian, pare ti dito malipatan na panagraragsak iti Blue House Prexon 2 Beach Resort. Pare ti reservation, tumawag iti cellphone number 0963-003282. Blue House Prexon 2 Beach Resort. Daytoyen tinurore digiti agisem karidi daan na lugan wenno digiti mauawagan iti vintage car. Dandanin ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Manipod ti multi-awarded nga agtagikwa ani Mr. Danilo Torres. Ditoy nga ramiden dati panagisubli ti husto alangat ti lugan nyo, manipod tawen nga rimwar ti modelo na. Eksperto ken di kalidad ti trabaho, malaksit iti data. Ijayadan tupay ti panakatarimaan digiti modelo alugan nyo, iti na kalintegan na presyo. DRT Auto Restoration, manipod kadaanan, aging gana iti kamodeluan na lugan, inda atensyonan. Ngarud kakailian, padaanan ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Kukwa kinamat matunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat ti kangato na pamadayaw, iti kaudyan nga Mias 2022, Wenno Manila International Auto Show. Masarakan iti Biak na Batu Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. Nagiri ka iliw ako tayo when makan. Intay amin ramanan, ijay Steps Food Hub. Iserbi na naging sumaganad. Kasti top silog, pork silog, long silog, bang silog, hot silog, two silog, spam silog, combo meat to meat, sizzling sisig, sizzling hotdog, sizzling pork, sizzling bangus. Kastapay dito sa bali, alutong bahay, pangaramanan. Kinaimas kay special, empanada. Mahanad, kaya nadalos ka na kayo sa kanan, hindi kayo masahan. Steps Food Hub. Masaratan, Barangay 16, Bakaray,
Okay, tuloy. Ti programa tayo, Damdamag ni Berto sa payapo ta nakaited kami iti adadapay nga makapabaknang. Iti panunot tayo, sikna na po iti pagsasao tayo nga Ilocano. Kabayatan na gagayim kay Kabsat, manibo na po iti pag-asa, mabalin nga agbalin nga bagyo. At mabanbantayan niya low pressure area, iti uneg ti Philippine Area of Responsibility. Segon ti pag-asa, nasa ripatpatan na po dito yung low pressure area, talugasot ket 5 kilometros, lauden ti syudad ti Dagupan, iti probinsya ti Pangasinan. May bilang ka di posible nga maapektaran, iti mabukbukel nga saan niya na sa panawen, ket ti Metro Manila, ket ti dakkel nga paset ti Luzon. Idinto nga ti habagat, ti mangitunda iti Tudo, iti Visayas, ken kasamiten iti Zamboanga Peninsula. So siguro epekto nan dito po dito pa nagtudo-tudo na, especially dito probinsya teng Ilocos Norte te kunak ngarod iti kalman naka-experience tayo apo ti nakapigpigsa nga tudo. At may sa apo ka dito nakamamak no kasto nga tudo malaksid ka dito mabalin nga panagsakit tayo gagiyim kay absat dito kimat kada guruod last week apo nakimat ti dua nga baka ni Mr. Juju Duldulaw iti barangay 30B Santa Maria Lawag City. Gagiyim dedi pa nagkimkimat na idi nagtudo last week gagiyim kay kamsat. Okay, so agan na dapo haan niya basta-basta sarukusukin ti tudo ang mga tamang itunda deti apo iti panagsakit wenno tay kunakon no dati di pagtatalunan especially kada ti manarimaan niya agraepeng kada no kimkimaten apo nasisiat no sumangat tayon digiti pa kamo apo manipud ti biyang ti gobyerno gigiyem kay kamsat haantay nga mapmapan kada digiti sirok asideg ti puste ti kuryente no kimkimat possible po di panagginagaw di alisto nga tamaan and at the same time target apo when masansan nya makimkimat di dadakkel nga kay kayo suliklikan tay kano apo ti mapan kada gitay sirok ti kayo no kasta nga agkimkimat agurguruod gagayim kapsat di apo di gitay pakamo manipod ka ditay gobyerno manipod ti gobyerno especially ti National Disaster Risk Reduction and Management Office ti gobyerno nasyonal gagayim ken kamsat liklikan ti mapan kadagiti narurukbos nga kayo no agkimkimat wenno agtutudo gagayim kamsat ken kastapay liklikan ti mapan kadagiti asideg digiti waya ti kuryente especially din main lines tadagito apo ket masansan nga isu iti tamaan iti kimat ken guruod. Okay, kabayatan na. Adan na palabas apo para 10 ket 7 minutos kalpasan ti oras tayo nga alas 12 iti dating aldaw ti Martes. Innaganan ti Senate Committee of the Whole babaen iti report nga naiparwar iti kalman dagiti may bagbaga nga protector ken smuggler kadagiti produkto agrikultura dagiti produkto ti pagtatalunan. May bilangan dito po ni Customs Commissioner Ray Guerrero from the Bureau of Customs. Ray Guerrero, ken sumagmanong opisyal ti Bureau of Customs ken ti Department of Agriculture. Dito ti nakamamak nga departamento ti gobyerno apo dito Bureau of Customs. Manipod diti nagtugaw kas presidente ni Pinoy, Dedi Pinoy, gagiyem ken kabsat problema na ti biyang ti Bureau of Customs ti mapaspasamak apo nga apan nakaipalpalusot ti nagduduma klase ti produkto gagayem ken kabsat dati Bureau of Customs nagbalin na problema dita. May bilangan dito apo ti ni Ray Guerrero kas ko nagtataya manibod ti Bureau of Customs kinadapay diti taga Department of Agriculture napirmaan ti 50 ket 3 nga pinanid ti dokumento nga detoy ket bungat investigasyon iti may bagbaga nga vegetable ken agri product smuggling iti pagilyan babaen iti 10 ket 7 a senador 17 senators iti aking ngato nga balay pagpadayan diteg na inaganamet ti 20 ket 2 nga tattao nga dagitoy ket may iramraman tinaganda iti smuggling base intelligence report nga naawat ni Senate President Vicente Soto III iti Mayo 17 iti deti nga tawen nga detoy ket nakaipalaunan ti validated list kada giti may bagbaga nga may ramraman iti legal nga panagangkat ti produkto agrikultura dito'y pagilyan. May bilang dito'y Bureau of Customs Chief Ray Leonardo Guerrero, Department of Agriculture Undersecretary Ariel Cayanan, Customs Deputy Commissioner para Intelligence Group Raniel Ramiro, Customs Deputy Commissioner Vaner Bakiran, ken Customs Revenue Collection Monitoring Group Director Jupre Tasio, ti Customs Intelligence and Investigation Service
Attorney Yasser Abbas, ti Customs Import and Assessment, Bureau of Plant and Industry Director George Colaste, Bureau of Fisheries and Aquatic Resources Director Eduardo Gongona, La Arni Rojas, ti BPI Plant Quarantine Service Division Region 3, Toby Chanco, ti may bilang nga po nga smuggling protector nga digitoy ket taga BIFAR, bueno digitoy produkto man ti BIFAR, Mayor John Diamante, player kada digitay pag anan digitay daungan ti barko gagiyem kamsat uno Pierre di Davao, Cagayan de Oro, Cebu ken Subic, Jerry Tebes, may bagbaga nga number 1 smuggler iti meat products, kaya nagayayam nga kauna iti biang digitay Pierre iti Subic, Manila International Container Port, Port of Manila, Batangas ken Cebu. Adu pa nga nagnaga na po digitoy kabayatan na nagkumentumit ti sumagmano nga mairamraman ken nagligudan da apo nga dati partisipasyon da idi pakungkuna nga smuggling dito pagilya na Pilipinas, base apo ka dating report. Imuna niya dimipensa ni Daputas City Mayor Tubi Chanco ken kinunana nga ti panakairamraman na ket paset laeng ti panang perdida ken kuana gapo iti mapaspasamak nga agricultural smuggling dito pagilyan tapno maliklikan nga matiliw dito gusto nga smugglers gigiyem ken kaamsat dito iti Chanco. Punto ni Chanco nga dapat nga kaso ti smuggling nga naipila iti Department of Justice man 2016 naging iti 2021 nga dito ket adaan iti probable cause ken digitoy ket naipila babenti lokal a gobyerno ti nabutas dedimet ti okay amuyo apo before paingen parwar ni outgoing Senate President Tito Soto detoy malagipyo DJ kwa panakai proklamar ni BBM ti incoming president gagayem ken kaamsat DJ Senado, babaen na po ti House of Representative ken kasama ti Senado, idi mabilang nga po ken ison ti mga bak. Ada ti rimwar nga report nga bayat iti panaka iproklamar na Tito Soto ken ni Bongbong Marcos nga sumaruno a presidente ti pagilya na Pilipinas, may pinagsamahan itong mga to gagayem ken kaamsat apo ket DJ nga banag in pakaammo idin ni Soto ken ni Marcos gagiyem ken kaamsat nga deti siguro ti maysa kadagiti rason no siya ka nga mga analisar no apay nga kalikagom ni Marcos ti incoming president nga isu apo ti agbalin nga sekretaryo ti Department of Agriculture gagiyem ken kaamsat di ba ada ti kampanya ti gobyerno ada ti pakaamuna kadagiti tao ti buying public saan tay nga gumatgatang kadagitay digitay natnateng nga digitoy ket aggapoy jibellas yu tao or digitay smuggled kunada nangititid da pa po ti pagilasinan anat ti pagilasinam nga digitoy ket smuggled nga saan nga digitay local products tayo malasin mo gaputa digitoy nakadaldalos makitam digiti karton niya naggapuan na dati Chinese characters or anya nga ba nasyonal po tigapuan na digito apo ada kampanya na ka JD digiti ada po iti biang ti Department of Agriculture kada Bureau of Customs gigim ken kabsat ngamita rumrumwar nga digiti taga Bureau of Customs ken Department of Agriculture pakairmanan digiti local officials ken mabigbigbig nga tattao ti adda ti likudan digitoy apo nga panakaiserserek digiti na sao nga agricultural products amuyo na minsan na interview ni apo Norma Lagmay di so pala ti provincial agriculturist gigiyem kaamsat or provincial agriculture head di probinsya nga Ilocos Norte nadamag ko idi anat panagkitam iti biyang ti smuggling ket ti smuggling ket papatayen na digiti mannalon kuno ni apo Lagmay nga agpepeso apo kasano nga umangak ni Mannalon nga ibagbaga tayo nga banwar iti sirok tinapudot nalulem natudo nga langit gagihim kay kamsat nga isunat paggapgapon ti kangkanen tayo nga Pilipino apo nga bumbo no digitoy met adda iti biyang ti gobyerno nga kas ti Bureau of Customs ken ti Department of Agriculture ti agkukuntsaba yan napay ti pangaturam kadeta apo ni Bureau of Customs isunat mantener kadeti pagsangladan seaports when daungan digiti ni Department of Agriculture isunat mangkit kita di biyang di Mannalon
nga isudat akin kabisado no ana digiti may srek gagiyim kay kabsat so digitoy digito iti buaya apo iti biyang ti gobyerno kakabsat ken gagiyim ni William Dar nga sekretaryo ti Department of Agriculture kunana karbengan digiti may iramraman iti smuggling nga taga Department of Agriculture timang proteher iti bagida wenno mangikalentegan iti bagida kunana apo kalpasan ngem parwar tibiyang ti Committee of the Whole gagiyim kay kabsat babaen ken ni Senate outgoing Senate President Tito Soto digitoy nga nagnagan gagiyim kay kabsat jakmet nga rod utang apatchen wenno jakmet nga rod mamati apo nga agparparbo tinasaong komite iti biyang ti aking nga nga balay pagpandayan linteg gagiyim kay kabsat so dapat apo kitain tayo digitoy ikantay apo ti importansya digitoy nga mapaspasamak ta digitoy apo timang papapatay kada tayo digitoy timang papapatay iti industriya ti agrikultura gagiyim kay kabsat tila nga rod tila problema kitain nyo ni imported nga agricultural products let's say patatas, carrots, repolyo ken sabsabali pay gagiyim kay kabsat digiti aggapoy di abroad no quality di pagsasaritaan adayo ti quality kalidad apo digiti produkto tayo o pay bagbagada nga mas malasa pa rin yung atin mas malasa yung bawang natin mas malasa yung repolyo natin especially digiti aggapoy di Aper di Baguio City gigiyem kay kabsat ngem no kitam ti kalidad kadadakkel kalapsat di nga ko apo digiti nga produkto aggapot balasyo tao adayo kadigiti produkto tayo so santo pela nalaklak agaputa sandamet nga nagbayad ti custom duties diri gitoy smuggle di gitoy maipilit nga mailakulat ta kaditi merkado publiko aputa nalaklak at angkat digiti negosyante gagiyem ken kabsat so ayan na pay apo kasanupay nga dumuras ni Manalon kadigitoy nga digitoy nga mapaspasamak dito ti maysa kaditi mapanunot kong rason no apay nga kalikagom ti incoming President Bongbong Marcos nga isu ti mangirienda apo ti Department of Agriculture gapo kaditi nagbalin nga report ken kuana ni outgoing Senate President Tito Soto gagiyem ken kabsat so nga rumbeng laeng nga po nga may kan importansya dito babaen iti sumarunong administrasyon no talagang adda buses wenno adda panangisakit ni gobyerno kadagiti Manalon rumbeng nga maputol digito apo rumbeng nga isardeng digito nga maararamid ken agsungbat digito nga nangangatong opisyal manibod ti Department of Agriculture kastamit ten apo iti biyang ti Bureau of Customs gagiyem ken kabsat tapnon ti kasta adda pagmennamen na anda ken maisagot apo ni Manalon agasem ni Manalon kadagito nga alaldaw brok, go for brok, hanga brok, tabla, gagiyim kayong kabsat, bueno, awan niya pulos, yung magudgudilan na, iti pa nagtalon na, gagiyim, dati pa siguro may sakaditay rasunin na po nga, di kitay anak, di kitay Manalon, ket tirumrumor, ket sanda nga kayatin, nga tawiden, di kinamanalon, gagiyim kayong kabsat, or even, ni mismo nga Manalon, ket dinang kayat nga ipatawid kin ni anak na, di pa nagtalon, gagiyim kayong kabsat, gabuta, awamet, ti kitaem, pagrigrigatem lang nakataltalunan, di mo pa ilang mapanpayemplyo, yan tawa, pagtrabahuan yun, pagbasa, pagadali mo, no, kaya't na, gagihim kayong kabsat, ngem DJ, mapanji pagtatalunan, yan nakadalot kalaban na ti Kimat, kalaban na ti Bagyo, kalaban na ti Layos, gagihim kayong kabsat, di kitay sakit, apo nga, maalam, iji pagtatalunan, santumet awang pulos bagudgudilam, no, saan niya agpukaw ka, pagpagisulaeng, gagihim ken kabsat at akasumet ti paspasama ka po mapandamet isirek di kita imported di kad ni supply na nga to ni demand saan met agbaliw gagihim ken kabsat di kad ti ag suffer dito di nabababat ti kalidad na nga produkto tayo nga mailako iti merkado wenno umay na tay gundawayan di kita agang angkat ka di kita nga klase ti produkto gagihim ken kabsat so karit dito po iti biyang ti incoming president nga ni incoming president Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Gagiyem ken kabsat dahil iti maysa kaditi makita ko nakmanen nga rason no apay nga mismon nga ti presidente sumaruno a presidente ti agbalina po nga sekretaryo ti Department of Agriculture
itong si Dar, kunana, agsungbat, di kita, agsungbat, nasa puder mo sila, adada iti babaem, di kita taga DA nga, agar aramid, when mairamraman, pati sika, dapat agsungbat, William Dar, ti Department of Agriculture, gapo iti dito nga, command responsibility yan gagayim kay kamsat, masapul nga no adda ka sikat ti mangidaulo, masapul nga awan ti maysa nga mangperdi keng ka wenno mga ramid iti irregularidad kada ti idalwa nga departamento. Di ba may adda napili ni Apo Bongbong maysa nga agbali na sekretaryo but inbabawi na. Gaputa adda diti rinibisar na Apo nga record di nga inbabawi na saan nan niya ituloy pa ngagtugaw kas maysa kada iti coming ti gabinete ti presidente. So padaanan nyo Apo ta suruten tayo dito nga in parwar ti Committee of the Whole di Senado no pay dapat nga maituloy dito babaen ka digiti sumarsunong set digiti sa senador tapnon ti kasta may pakita Apo ti afeksyon wenno panangisakit da kadigiti pada nga mannalon nakabutbuteng gasem taga Department of Agriculture mismo agrikultura departamento nga napusgan nga mangkita ti welfare benepisyo para kaditi mannalon isudamet Apo ti buaya wenno mang perperdi mang ngidown kaditi mannalon dito Bureau of Customs gigiyem kay kabsat nga amamang pay nga problema dito nga departamento ti bureau ti dito collecting arm may sa kaditi collecting arm ti gobyerno, tax collector, gagigim kay kamsat, babaeng karite goods nga sumrek, awamit na po, di damit magwardyaan na, iso damit ti kakuntsaba, di kita agipuslite na po, iso nga, papanan na pa iti gobyerno, papanan pa iti tao, no kasta po ti mapaspasamak iti gobyerno. So dakkel nga responsibilidad para iti incoming administration, di gito yung nga rin na iparwar nga problema, apo nga kabumbo, apo nga agbuybuya, gagigim kay kamsat. Iso nga, padaanan nyo Apo, surutin tayo dito, uri na kayo, dapat amuyo Apo, di nga mapaspasamak, tapno amuyo na anati sakit, ti kagimungan nga mabalin nga makaapektar iti sektor nga pakipagkamengan tayo, wenno pakaibilangan tayo nga kasti beneg ti agrikultura. Okay, awanin na po, tinabati pa yung oras tayo para iti damdamag ni Berto. Dati nga rin na po tipagayam yun ni Robert De La Cruz, kadwa kiti technical control ni SK Chairman Mark Francis Paulino Agustin. Ibatimin, tinatalinaay nga malim, ti Martes tayo amin sa napada, padaanan ti programa, tinapadabas. Damdamag ni Berto, programa pakidanunan dilipas kasama kinibugod tayo alumar, idintero ang inyan, ken unay di balasyo tao. Damdamag ni Berto, pakaidasaran diri damag winupas masamak, diri sumbat diri agtuturay kadiri issues, ken kalikagong diri umili. Damdamag ni Berto, awisan na ka, tapno makipartisipar. Agtimek tayo kakailan, tapno amuan ti publiko, ti husto akalikagong tayo. Awan malabsan, amin ket may payan ti gundaway, itinay tayo programa. Damdamag ni Berto, rangtay ti publiko, adumanon kadiri masiknan. Damdamag ni Berto! Adung diri na kapadas ken napnek tindo panagnaed ken panagpasyari di Frexons Beach Resort and Hotel. Adaan day ti napipintas nga air condition na kwarto, para kada kayo ken ti pabilyayo, pakairamanan gagiyem yo. Mangig ti awing ti baybay, kastamit ten ti bakasalibuk agrik na nga angin. No kaya't yumet ti agpasyar ken nagpiknik, adaan da ka rin ti nalalawa nga cottages, nga adaan pa ti video okay pagliwliwan nyo. Frexons Beach Resort and Hotel, masarakan ti barangay number 37, Kalayab, Lawag City, Lauden ti Fort Ilocanja Resort Hotel. Para ti reservations, tumawag di cellphone number 0920-8426-633. Kukwa kinimatnutunan ni Mrs. Heli Buyat. Frexons Beach Resort and Hotel, relaxations at its best. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo'y concern ko, siguradang mapapaung kasasarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito,
makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crispy King Galitos Yempo. Ang aming delicious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Dito iti pakasarakan kariri branches ti King Galitos, Fort State, Parañaque, Marcelo, Parañaque, Molino, Cavite, Primark, Noveleta, Cavite, Tanza, Cavite, Magdalena, Laguna, Mahayhay, Laguna, Calamba, Laguna, Deparo, North Caloocan, Primark, Bagumbong, North Caloocan, Kingstown 2, North Caloocan, Villa Cristal, North Caloocan, Liano, North Caloocan, Primark Bridgestone Camarin, North Caloocan, Primark Arherton, Fairview, Quezon City. Sa Uyo, Fairview, Quezon City. Ken padaanan ti panaglukat ti sa balipay nga branch ti King Galitos iti Santo Domingo, Fairview, Quezon City. Ken Primark Kasiglaan, Montalban, Rizal. Blue House Prexon 2 Beach Resort nadalo sa lugar a pagtitipunan ti pamilya ken papagayam nalawa di cottages adan pa di shower rooms. Blue House Prexon 2 iti mismo Akalaya Beach di kayag pangadwa gaputan na sayaat ken manakigayem ti agtegikwa ken di nagserbi ka na kayo umno a lugar pare ti dinto palipatan na parang titipon gaputa si degi di baybay bigat aldaw ken malem nakalukat ang mga komudar ka na kayo ti Blue House Prexon 2 Beach Resort masarakan iti barangay number 37 Kalayab, Lawag City. Kukuha kinamat matunan na Mr. and Mrs. Rexy Buyat. Blue House Prexon 2 Beach Resort. Adan ti makaawis nga glawlaw. Intayon kakailan pare ti dito malipatan na panagraragsak ni Blue House Prexon 2 Beach Resort. Pare ti reservation tumawag ni cellphone number 0963 003282. Blue House Prexon 2 Beach Resort. Tinapalabas. Namulit yagdama bawen tinapalabas amang sangal ti masakbayan. Day dinapalabas na nakaibinggasan da balegi ket pan nakapaay. Anangasot ken liday ket naibuyog sa innek. Ana magarubos na paitalulwa. Ngemkas nakaparswaan ti lubong. Umbaas tinagtangi pasipnget ni Rabi. Tumpar anaraar ni barungag sapa tapno umungar baru anamnama. Namnama asubad ni napait anapalabas. Ket may buwang de isem ken garakgak. Kagiddan ti panaglunit tinauneg ken nasay masugat. Tinapalabas. Mablaw kami papagayam iti sa bali man na parang ti programa tayo Tinapalabas. Dahil di pagayam yun ni Robert de la Cruz Kadwak, ni Mark Francis, Paulino Agustin, iti technical control. Awisan da kayo nga kadanggay mi di nasud ti may isang oras tapno hindi tuloy nga ipatangat nang minibasa dahil surat nga nakaipalaunan ti pakasaritaan ti biag ni pagayam tayo Fernando. Ngayon kasangwanan niya hindi ituloy, nga ibasa dito nga surat, pagyamanan tayo, dito sa mga ganad, niya sponsors. Ilipan na kayo dandanon, ti programa Tinapalabas. Ti CB Farm, no Kalawagan, Belisario Farm, nakukuha da Mr. Dado Belisario, kani Ma'am Janet Belisario, iti Barisbes Dingra, Ilocos Norte. Pagyamanan tayo pa ni Elis Tamayo, iti Barangay 16, Bacara, Ilocos Norte, ni Ma'am Erlinda Ferminhood, iti Barangay Naglikwan, Pasukin, Hazel de la Cruz Alonzo, ijay Las Vegas, Nevada, Estados Unidos. Carmela Walker, iti San Diego, California. Thank you very much.
Miss B Fiesta, iti Honolulu, Hawaii. Ami Ancheta, iti Stockton, California. Ni Jewel Centillas, iti Lahaina, Maui, Hawaii. Chrissy Roma, ken Marisa de la Cruz Roma, iti Iba Beach, Hawaii. Kastapa iti Metro North Insurance and Surety Agency, para kariri kasapulan nyo apo iti non-life insurance kasi iti TPL ken comprehensive ken aminan niya kasapulan para iti panaka-implementar di government projects irintero a pagilya na Pilipinas. Iserbi ka na kayo deta ti Metro North Insurance and Surety Agency, babaen iti manager ken nagtagikwa Dorothea de la Cruz, masarakan dito di Cityland Tower 2, Malate, Manila. Kastapay di panagyawan tayo di CLJ Store di Barangay 22 sa Nicolas, Ilocos Norte along Batac Road. Thank you very much kada Mr. Jaime Perdunyo ken ni Mrs. Celia Perdonyo. Pagyawanan tayo pa ni Barangay Chairman Juji Jimenez di Poblacion, Burgos, Ilocos Norte. Ni Mr. Loreto Tamayo iti Waipahu, Hawaii. Ni Barangay Miss Wimili Espirito iti Iba Beach, Hawaii. Ni Winnie Rumbao iti San Jose, California. Ni Juanito Moller Pariulen Jr. iti Barangay 19 San Nicolas, Ilocos Norte. Franz Jose iti South San Francisco, California. Ken ni Mr. Onopre Drupan iti Waianae, Hawaii. Daytoyen tinurore di agisem kariri daan na lugan wenno di mauawagan iti vintage car. Dandanin ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Manipod ti multi-awarded nga agtagikwa ani Mr. Danilo Torres. Ditoy nga ramiden dati panagisubli ti husto alangat ti lugan nyo manipod tawen nga rimwarti modelo na. Eksperto ken di kalidad ti trabaho. Malaksit iti data. Ijaya dan tupay ti panakatarimaan di kiti modelo alugan nyo iti na kalintegan na presyo. DRT Auto Restoration, manipod kadaanan, aging gana iti kamodeluan na lugan, inda atensyonan. Ngarud kakailian, padaanan ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Kukwa kinamatmatunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat ti kangato na pamadayaw, iti kaudyan nga Mias 2022, Wenno Manila International Auto Show. Basarakan iti Biak na Batu Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. Dagiri ka iliw ako tayo wenno makan. Intay amin rabanan, ijay Steps Food Hub. Iserbi na digit sumaganad. Kasti top silog, pork silog, long silog, bang silog, hot silog, two silog, spam silog, combo meat to meat, sizzling sisig, sizzling hotdog, sizzling pork, sizzling bangus. Kastapay di sa bali, ang lutong bahay, pangaramanan, kinaimas ng special, empanada. Mahanwag, kita dalos ka panakay sa kanan ito yung makan, ito Steps Food Hub. Masaratan sa Barangay 16, Bakaray, Ilocos Norte, Sangi, Itirangkay. Steps Food Hub, sintanan yung serbi ka na ngayon, tinaanos ng Tarikwa, Aileen Akuba. Steps Food Hub, binabalik-balikan ang sarap, araw man o gabi. Adun diri na kapadas ken napnek tindo panagnaed ken panagpasyari di Frexons Beach Resort and Hotel. Adan day ti pipintas nga air condition na kwarto, para kada kayo ken ti pabilyayo, pakairamanan gagiyem yo. Mangig ti awing ti baybay, kastamit ten ti pakasalibukag rik na nga angin. No kaya't yumet ti agpasyar ken nagpiknik, adan da ka rin ti nalalawa nga cottages, nga adan pa ti video okay pagliwliwan nyo. Frexons Beach Resort and Hotel, masarakan ti Barangay number 37, Kalayab, Lawag City, Lauden ti Fort Ilocanja Resort Hotel. Para ti reservations, tumawag di cellphone number 0920-8426-633. Kukwa kinimatmatunan ni Mrs. Heli Buyat. Frexons Beach Resort and Hotel, relaxations at its best. Ituloy nga ibasa dari surat nga nakay palaunan ti pakasaritaan ti biag kinayat ni pagayam tayo Fernando.
Kabigatan na pagayam ko si Mang Petyamak. Awan man laeng ti may padamag na kanyak. Sa anak met ngagdamdamag kaputa adda amak ko. Kayat ko kumanga bagaan ti amak nga lipaten nan. Ti maubobserbara kagandat na nga gibales. No pay nabayagi na panawin. Dedi nakamame sa pasama kiti inak. Ken kastamiten ti pan nakapuor ti balay mi. Ngem maamaka kiti amak kabsat ko. When nakabutbuteng ti amak no iso ti makapungtot. Sa bali nga klase ti tao no agpungtot ni tatang. Ipaniknik deta iti kinalider na iti grupo nga inorganisar naman Saan ko nga ibabain pagayam ko ngem addan ti pakaidamdamagan dedi a grupo ti amak. Addan ti aramid da nga saan na maikaniwa wenno saan niya maiparbeng wenno maikaniwas tinintig. Kasla kuma iti panagtakaw. Panaguli ka rin di balbalay. Kaya nadapay di kaming ti grupo na nga dagitoy ket maibagbaga nga hired killers wenno mabayada na pumatay. Nga di kamuno kastamit ti amak. Aglalalo ket masansan ti panagtitipon da iti arubayan ti kalapaw me nga deti sa kaanan ti baybay wenno bantay. Adda digiti gundaway nga agtutulag da. Madamdaman ton ket pumanaw da. Adan ton digiti may padhamag nga saan niya napintas nga pasamak. When manong Robert maamakak para kinitatang. Napukaw ko lang aruden ti inak. Enamangan ta mapukaw ko pa'y ti amak. No mapukaw ko ti amak, ket maibatin to ti nakababain nga arami. Saan to nga tong palbiag met nga maapektaran na kiti deta. Diti adday di panunot ko kabsa. Ngem saan ko nga maibagabaga ken ni tatang. Naglabas pa'y digiti aldaw pagayam ko. When kamsat. Di ba naglabas digiti aldaw may isang nga nakaamamis nga pagteng tinagwaras iti lugar mi. Daytoy ket ti pan nakapapatay ti agnagan Conrado. Nupay saan niya may balikas digiti kakadwa ni tata. Ni Conrado ti dakdakamaten da nga kinaramid ti pan nakarames ken pan nakapapatay di inak. Ni Conrado ti may bagbaga nga nakaribal ni tatang ida agrayo ka di nanang. Ket mabalin nga ti grupo ni tatang ti akinarami iti nakamame sa pan nakapapatay ni Conrado. Mamati ka man wenno saan pagayam ko. Natatek ti bagina iti bala. Saan pa'y lang narnek di ng papatay. Inpungsay dati ulo na, wenno, tinebada ti ulo na, ket naisina iti bagina. Wen kabsa. Kasta ti kadamsak ti napanakapapatay ni Conrado. Nga isu iti at-atapen ti grupo ni tatang. Nga kinaramit ti panangrames, ken kastamit ten panakapapatay, day di inakta. Day di apasamak kabsat ko sininsintir ko ti amak. Pakairamanan di ka grupo na. Iduneg tinagmakabulan saan dang imimay apulos idi balay mi. Saan nyakas idi mapasangasangan ti aldaw pan nakapasamak ti pan nakapapatay ti agnagan Conrado. Nga dandani rinabii minalem nga daday ti balay. Agpupulutan, agpapangan. Agin inumda ka ti magatang da nga arak. Ngem kalpasan di pasamak nga pan nakaiwalang ti bangkay ni Conrado. Saan da nga nagtitipon wenno pulos nga saan da nga imay iti balay. Uri ni tatang ko,
saan metarumnumar. Ingubit na kit diti, panang taripato na kariti, mulmula na nganat nateng. Kastamit din iti panang taripato na kariti taraken na nga ayo. Nga ba nagapang tultulungak met kapsat? Agsidsid da awak no apay. No apay-apay nga saanin yung umay, dagiti kagrupo na. Ngamin dati-dati ket adda pay digiti umyan ni tiruar ti balaymi. Wenno saan jak mapuputan niya adda kabsat. Makitak tulatan niya na kay dada kariti sirok digiti kayo. Gapot adda digiti papag nga naaramid wenno pagiddaan nga naaramid babaen iti kawayan. Naladaw abigat pagayam ko. Imay ti Kapitan del Barrio, kadwana ti dua a pulis. Iti ayan mi iti sakaanan ti bantay. Nagsiddukerak. Siyak ti muna nga nasarang ti Apo Kapitan. Ada ka din itatang mo, Fernando? Ay, ada di tawaig, Apo Kapitan. Daldalusan na digiti mulan nga aba. Masapulyo ka di isunakin. Apay ka di. Kinunak nga medyo maamak ti buses ko. Ay, may nga rod digiti pulis nga gapoy di ilik. Kahit na nga makasarita mo, no? Kahit na nga pagdamagan. Bayan nyo apo ta, mapangko ayabaan. Dinardaras ko nga napaninayaban ti amak nga day di ti waig. Nga daldalusan na di mula mi nga aba. Agal-ala pa iti daludal. Tang, dati Kapitan ti Barrio kan, ada kakadwa na pulis. Kinunak. Kaya pa yung kaskala madandanagan. Anya ti problema. Anya kano ti bagada. Natangke na buses ti amak. Diya ka mungin. Kaya't da ka kano nga pagdamagan. O sige. Umayakon. Muna kan ta umayakon. Kinunana. Nagdardarasak na rin na nagsubli iti nang panawak ka iti pulis ken ti Kapitan ti Barrio. O umay kanon, Apo Kapitan. Nagtimek ti maysa ka iti pulis ken kasto ti balikas na. Dududwa kay ka di ditoy? Dududwa kayo kinitatang mo? Uwan, sir. Dududwa kami. Awan ti umay dito. Awan met, sir. Kas makita yo. Awan met ti tattao dito. Madamdama pa'y kapagayam ko sumunga din ni tatang. Kaya di makasideg. Naimbaga bigat yo, Apo Kapitan. Sir, naimbaga bigat yo. Kastamit ken ka. Kunati may isa kariri pulis. Mabalid ka nga imbitaran iti kwerpo ti pulisya wenno pagdamagan da kalaingan dito. Adayo ti ili, sir. Narigat ka makadanon. Ken may isa adan rik-rik na iti numagna wenno agsakaya kiti kabalyo. Kamangan ta rayuma pay kit din ito. Balikas ni tata. Sa dinno ti ayan mo idi napalpalabas nga aldaw. Malagip mo dito ni iwalang nga bangkay iti kabangiba nga baryo. Tiyagnagang Conrado. Balikas na. Uwan, sir, nadamag kong talon sa nga aldaw din iti napalabas iti madamag ko. Nadamag ko laeng iti umay agang angkat ka iti mulak nga bunga ti mulak nga nateng ni salud. Apay ka di, sir. Kinunana nga kaslamas-mas daawan. Ada di kiti makaibagbaga nga adu di kiti kakadwam ken
Kasla de mo na nga susikyo iti nabayagin na tawen. Ken ni Conrado. Awan ti malagip ko nga susik ni. Malaksid laeng iti panagkaribal mi iti asawak. Tinarames ken napapatay nga asawak. Isulat ti malagip ko. Sipod nag-asawa kami iti asawak. Saan ko nga nakikita dito akong rato? Awamet din nakadamdamagak keng kwa na malaksi di pa nakadamag ko hindi nga naibalod ga pwede pa nagtakaw da iti kwarta ti munisipyo. Sinirek da kano ti munisipyo kaya tinala da ti pagpasweldo ka rin ti empleyado. So nga insak lang ida ti munisipyo. Deta lang tiyam mo kiti deta nga tao sir. Dagiti kakadwam sa dino ti ayanda. Sino kakadwa ti dakdakamatim sir? Awan ti amok nga kakadwak malaksid ka ti amok iti deti nga baryo. Amo ni Apo Kapitan deta. Saan niya na ipapilit ti pulis ti kayat na nga kasla ipaawat ken ni tatang. Kasla kayat da nga iraman ni tatang wenno pagatapan da ti grupo ni tatang nga isuda ti kanarami ti pan nakapapatay ti Agnagan Conrado pagayam ko. Nagpakada digiti pulis nga awan iti kasla nagpinalanti saritaan. Ngem tinaudi nga balikas daket. No kadino pa imbitaran da ka iti kwerpo ti pulisya ket umay ka. Total na alanda kami tin iti testimonya mo no panangilawlawag mo iti side mo. Apay sir. Suspeka ka di nga nang papatay ken ni Conrado. Sa ludsud ni tatang. Saan nakit dingem kasla adda digiti pasamak nga saan niya naka weno saan na makaiayo iti nagbaitan nyo karili naglablabas nga tawen naipalawag kun sir nagkaribal kami iti dedi rinames ken pinapatay da nga asawak ngem di ako nakikita sakbay nga nagkaaweno kalpasan ti pa nagkalaysami ti asawak agingga nga napasamak ti nakamames nga panang papatay da panang rames da nga dahil takit naimatangan pa iti mismong anak ko sangwana na mismo ti anak ko ti tinangramidan da iti kasta kinunana kasla makatagerger ti busis na kabsat nga dahil iti rason nga nagpakadaanen digiti pulis ngayon pakaasida nga no maimbitaran ni tatangkit mapan. Ini makapanaw digiti pulis. Inistimar ni tatang digiti nala na adaludal. Ini maritan na digitoy. Kadi di malpas nga mangkayas ka digitoy. Lotwen deti Fernando ta nayon to ti sidata. Uwen tatang. Idi di nga gundaway kasla naturid tiriknak nga agdamag. Apay nga kasla pagatapan da kayo nga darami jo. Apay nga kasla itududa kayo nga akinaramid din nakamami sa pinakapapatay ti Agnagan Conrado. Kasta ti maawatak ka dahil pulis ta. Dahil nga rin ti jakam mo. Jakam mo no apay. Awan ti aramid ni. Awan ti aramid ko. Jakam mo no kasano nga iramraman da kiti deta nga pasama. Ngim sigurado nga awan ti ebidensyada kapot sandak met na napilit na pa iti kwerpo ti pulisya wenno awan met iti amandamiento di arestok. Sana ya nga no adan kaso ket iso ti pa nakaiparwar ti warrant of arrest. Kinunana sa bagay ni ket di
kasla madanagan at tataang. Kinunak, anya ko matipagdanagam. Anya ti pagdamagam ket awam met ti aramid ko. Ken may isa, deta nga kunrado ket may samit lang nga nagtaktakis deta. So nga nga naibalod gapo iti panangtakaw de ti kwarta ti munisipyo. Kadwa na ti kabsat na nga ni Samuel. Kasta ka di. O sige tang, mapangko niluto ti daludal. Bayat ti panaglutlutok, talya-talyawek ti amak. Nakatugaw iti sirok ti kayo. Adayo ti turong digiti matana Manong Robert. Ngimno da duma, kasla makitak ti rupa na nga agngirsi wenno makapungtot. Ngimno da duma ket saan met. Jak mautob wenno mapanunot no anya ti agay-ayam iti panunot na. Ngem madadda nga timang burburibur kanya kini dedi agundaway no payno adda ti bubray ka agluto. Ket isuti panangatap dagiti pulis. Nga adda muna iti pan nakapapatay ti agnagan kunrado iti kabangibang mi barangay. Idi malutok ti daludal indasar kun digiti pinggan. Pakaramanan ti napuy ken ti inabraw a daludal. Tang umikat na mangantan. Kinunak. Imay kabsat. Idi agsangsango kami amangan adda timbalikas na. Fernando. Idi mapasamak ti pan nakarames ken pan nakapapatay ti inam. Aging ga itao ang kadilaingin ti malagip mo nga pagilasinan. No asino ti akinarami. Kinuna na kanyak. Aawan tatang. Kinapay nga malagip yu pa'y laing ket pinulo at awenen tinapalabas. Aging gana ka di itatangket. Di yu pa'y nalipatan. Lipatin yu kumanday jay. Mabalin niya. Napasamak di jay tapno. Sinsuoten na tayo ti Diyos. Suoten na tayo no sa lindo ti pagpatinggaan ti. Kinapasensyoso tayo. Kinunak. Sobra o na yung panang suotan ako. Ay ayati kunay ti inam. Ay ayating kayo unay ti inam. Ninaminsan ket diya kinagutar o may ti talon. Gapu iti panangipatpatig ko kinpana. Tinali ko da kami na dakes nga aramid ko idaklunen na ti ayat ko. Aging nga nagkalaysa ka. Ngem no apay-apay ng isupay tinakaaramidan ni Kasyan. Kasla agluwa ti amak. Lipatin yung tang. Mangang kayo ket din. Kinunakit. Intuloy mi tinangan. Ngem basit laing ti kinnan ti amak. Timakderen iti nagsangwan mi adulang. Napanmanen iti sirok ti kayo. Ket adayumanen ti turong digiti matana. Ken kasla na unig manen ti panpanunuten na Manong Robert. Kasangwanan niyo ituloy tayong ibasa dati surat ni Fernando pagyamanan tayo di sponsors iti dito nga programa tinapalabas. Onopre durupan iti Waianae, Hawaii ni Franz Jose iti South San Francisco, California. Ni Juanito Moller Pariulen Jr. iti Barangay 19 San Nicolas, Ilocos Norte. Wayne Winnie Rumbawa iti San Jose, California. Mili Espirito iti Iba Beach, Hawaii. Barangay Chairman Juji Jimenez iti Poblacion Burgos, Ilocos Norte. CLJ Store iti Batak Road, paset ni Barangay 22, babaen kada Mr. Jaime Perdonio ken ni Mrs. Celia Perdonio. Panagyaman tayo pa iti biyang ti Metro North Insurance and Security Agency para kadiri kasapulan nyo iti non-life insurance nga kasti TPL ken comprehensive ken iti requirements para kadito iso amin nga government projects iti intero apagilian na
iserbi kada kayo ti Metro North Insurance and Surety Agency, ang masarakan iti Cityland Tower 2, Malate, Manila, kukwa ken imatmatunan ni Dorocha de la Cruz. Agyaman tayo pa ken ni Chrissy Roma ken ni Marisa de la Cruz si Roma iti Iba Beach, Hawaii. Ni Miss B Fiesta iti Honolulu, Hawaii. Ni Carmela Walker iti San Diego, California. Hazel de la Cruz Alonzo iti Las Vegas, Nevada, Estados Unidos. Erlinda Perminhood nga taga Barangay Naglikwan, Pasuki, Ilocos Norte. Ni Elis Tamayo iti Barangay 16, Bacara, Ilocos Norte. Ken ti CB Farm, Wenno Kalawagan, Belisario Farm nga kukwa da Mr. Dado Belisario. Ken ni Mrs. Jeanette Belisario iti Barangay Barisbes, Dingras, Ilocos Norte. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo'y concern ko, siguradang mapapaing ka sa sarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crispy King Galitos Yempo. Ang aming delicious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Dito iti pakasarakan kariri branches ti King Galitos, Fort State, Parañaque, Marcelo, Parañaque, Molino, Cavite, Primark Noveleta, Cavite, Tanza, Cavite, Magdalena, Laguna, Mahayhay, Laguna, Calamba, Laguna, Deparo, North Caloocan, Primark Bagumbong, North Caloocan, Kingstown 2, North Caloocan, Villa Cristal, North Caloocan, Liano, North Caloocan, Primark Bridgestone Camarin, North Caloocan, Primark Arherton, Fairview, Quezon City. Sa Uyo, Fairview, Quezon City. Ken padaanan ti panaglukat ti sa Balipay nga branch ti King Galitos iti Santo Domingo, Fairview, Quezon City. Ken Primark Kasiglaan, Montalban, Rizal. Blue House Prexon 2 Beach Resort. Nadalo sa lugar a pagtitipunan ti pamilya ken papagayam. Nalawa di cottages, adan pa di shower rooms. Blue House Prexon 2 iti mismo Akalaya Beach. Di kayag pangadwa, gaputan na sayaat ken manakigayem tagtegikwa ken di nagserbi ka na kayo. Umno a lugar pare ti dinto palipatan na parang titipon, gaputa si degi di baybay. Bigat aldaw ken malem, nakalukat ang mga komudar ka na kayo. Ti Blue House Prexon 2 Beach Resort. Masarakan iti barangay number 37, Kalayab, Lawag City. Kukuha kinamatmatunan na Mr. and Mrs. Rexy Buyat. Blue House Prexon 2 Beach Resort. Adan ti makaawis nga glawlaw. Intayon kakailan pare ti dito malipatan na panagraragsak iti Blue House Prexon 2 Beach Resort. Pare ti reservation, tumawag iti cellphone number 0963 003282. Blue House Prexon 2 Beach Resort. Kablawan tayo di panagdingdingeg, no panagbuibuya ni Arne Lanceta di pagilyan niya Italia. Ni Manang Adelaida Rizquir, Mrs. Adelaida Rizquir, thank you very much. Good afternoon. Ken kasamiten ken ni Barangay Chairman Generoso Palomares dita Dingras, Ilocos Norte. Naglabas pa di aldaw pagayam ko. May nga bigat ngayumay ni Nana Salud. Tapno agalaman ng tintanteng. Kadwa na ti anak na nga ninesitas. Dito'y nga na istorya nga imay digiti pulis. Gaputa, kasla adda panagatap da kinitatang. Awan ni din ni tatang gaputa, adda iti waig manen.
Ken digiti mula na nga aba, pakaramanan daludal, tinapan na inana. Nagistorya ni Nana Salud. Amom Fernando. Ti amam ken tinapapatay nga ni Conrado ken talaga nga dati susik iti nagbaytanda. Amok deta ta nagkakaubingan kami. Malaksid iti panagkaribalde di ka di nanang mo. Agkabusor ti grupo da. Ni Conrado ket sabali ti grupo na sabali met ken ni Alvaro nga tatang mo. Ada grupo da nga digitoy ket may bagbaga nga daramid da nga sana nasayat. Ti pagpian na ken ni tatang mo idi nagasawa dan kadedi inam. Imi kayeng kadigidi nga grupo. Ngem ti grupo ni Conrado nagtultuloy. Nagtultuloy ti panagisaknap deti kinadakes. Kang runan na ti panagtatakaw. Panagrames. Ado digiti nakaakusaran da nga agkabsat. Napasarding laing deta idi naibalod da nga dua. Gapo iti panang serrek deti munisipyo ket tinakaw dati kwarta. Deta ti amok. Ngem kasladyak patyen nga adda pay laeng iti gurang-gura iti nagbaytan dati. Nabayag meten niya di da nagkita. Malaksid iti panagkaribal. Deta leti amok karakwada. Palawag ni Nana Salud. Kasta ka di Nana. When makitak met idi ubingak pa ikit. Awam met digiti umay nga kakadwa ni tatang. Ngayon di napapatay ti inak ken narames. Adadaman ninum umay. Ngayon nabayagin nga sanda nga imay. Binalbaliwak ti saritaan kabsat. Gaputa. Diyak kayat ti adun nga maamuan. Gapuy di pa nakaat-atap ti amak. Nga da partisipasyon na di pa nakapapatay ti agnagan Conrado. Kaano ka di manin ti ipapanyo jay lawag na natapno ipanyo di kito nga nating. Agrubot kami ito numalem ada ti pakikuyugan mi. Napintas ka diti lawag. Kinunak pagayam ko gaputa adu di kiti kalugaran mi ngam umay when umapmapan iti na sa syudad. Isu ti mapanda paggatangan ken pagilakwan ka digiti produkto da. Nupay sabali kami a probinsya. Napintas adu ti tao ta syudad nga rod. Isu ti maibilang nga sentro ti komersyo no pagsasaritaan ti norte wenno Ilocos Norte. Eje ti pagaipipanan digiti ang angkatek kada kayo anateng. So nga, no daduma sa anak nga gala ka, digiti, alis to nga maperdi, kaputa, mabayag ti, panagbiyahe mi. Kinunana, kaya't ko kumamit ang makita ti lawag. Ado digiti makaibagbaga nga napintas sa syudad. Balikas ko kani Nana Salud. Wen talaga nga napintas. No kahit mo sumurot kanto. Ngamin, kadwak ni Nesitas nga mapan. Tapno da kadwa naman. Agpakadak to kini tatang. Nana, kahit po nga talaga ti umay jay lawag. Nagbalin kami anasinge diti anak ni Nana Salud ani Nesitas. Wen kabsat. Agpada kami nga saan nga nakaadal gaputa. Tay kunakon nga nakadadayo ti eskwela. Tiyalaingin tadda ti simbaan nga nagsursuruan mi nga agbasa ken nagsurat. Orekas kasano may surat mi tinagan mi. Nagkadkadwa kami di ken ni Nesitas numapmapang kami ti simbaan. Nga isu ti ayan digiti mangisuro kada kami. Nagbalin kami anasinged iti tunggal maysa. Wen kabsat ko. Agingga nga nakariknaak iti ayat. Nagayatak kininisita. Dita kabsat nga indaton ko ti ayat ko. Kaasi ti Diyos. Saan nakmet nga pinaay? Inaklon na ti ayat ko. Ditan nga nagbalin nga nakamarmaris ti aglawlaw. Idi addan relasyon mi kaninisitas. Manong Robert.
Nalubas pa di aldaw kabsat ko. Dito'y nga impudno kong kinitatang. Tikadda ti relasyon mi kaninesitas. Nga anak ni Nana Salud. Saan med na nakiktot ti amak? Naragsakan pa kiti. Oh, kanya nga rin ti plano. Nung ko mamabalin tatangkit. Mapantayon ululyen no as-asawain. Napagtulagan ni nga agsimpa kami. Wenno agasawa kami. Di talaga yan. O sige. Bayam ta mapanak iti balay da Salud. Ta ibagak nga mapanta. Dua talayngin ti mapan. Santan niya gayayag ti sa bali. Total ket timet lang pa nagkalay sayo ti maraming. Sangka din. Uuwentang. Naragsakan nakpagayam ko. Madamdama pa'y sinakayanin ni tatang ti kabalyuna. Ket dita nga pinataraynan niyo umadayo. Iti kalapaw mi iti sakaanan ti bantay. Naragsakan na. Kamaudyanan na. Matugpan mit laingin ti arapaap ko nga. Maasawak ni Nesitas. Mabukudak. Ken madaang kami to ni pamilya. Diyos ko agyam anak. Kinung kuna kamaragragsakan Manong Robert. Nadanon nga ruti aldaw nga ipapanmi di pagtengan Denesitas. Tap na makisarita kami. Dua kami laeng kinitatang. Dua damit laeng nga agina. Tinadanon mi doon ti pagtengan. Naragsak da na Salud kinitatang nga nagsarsarita. Gaputa, at damit gaya min nagkinaawatan di ubing. Anya pa nga rod. Kit-kit da kanungit tinti agsimpa iso nga. Pagtulagan tan ano kaano ti apanta pa ng pakasar ka nakwada iti simbaan. Wano ti latan mayor. Depende no anati kayat da. Naragsa ka balikas ni tatang. Imisem ni Nana Salud kit kastoy ti balikas na. Pwede nga rod. Jakla in pagarok nga bayat ti panagnat nateng mi ka digiti bunga digiti mulayo anateng kit agking nidmat met gayam digiti nga duwang obding. Kinunana sa imisem sana kam kinita. Nagkinita kami met kininisitas ket nagkinatawa kami. Wen pagayam ko. Naragsak daydi nga panagsasarita mi tapno matinong tengkam pa nagkalaysa kininisitas. Dito nga rod ngayon tuding datatang kininanang iti weno ni tatang kininanang ninasitas nga ni Nana Salud. Ngayon sumarunon nga bulan ket isun ti kalaysami. When isun ti panagkasarmi. Napagtutulagan mi nga iti metlaing simbaan ti pagkasaran mi upay adayo pagayam ko. Kalpasan de di ka pa nagsasarita, Manong Robert, nagpakada kami. Ken ni tatang. Kaslasaan ko hindi nga kayat ti agawid kaputa adda kiti sidong ti ayatek. Ngem saan met mabalin. Mabainak met ken ni Nana Salud. Nadanon ti aldaw ti kalaysa pagayam ko. Nupay adayo ti simbaan, sinapami tinapan. Kadi di malpas ti kalaysa, naglugang kami manin di karison. Nga agawid iti, kalapaw mi nga aday ti sakaanan ti bantay. Ado di kiti na parti ta, ado nga ti taraken mi ken ni tatang. Nang parti ti bumaro abaka, do ababoy ken, sabali pa di kiti lames. Pagaramanan di kiti manok. Saan mi met ka pinoblema, dagiti nagluto kaputa, dagiti mismo nga gagayem ni tatang, timay timulong. Saan unay nga adu ti sangaili kaputa, adayo ti ayan mi.
Imay di opisyal ti barangay wenno baryo. Kastamit ten sumagmano kakabagyan. Kakabagyan mi, ken di kakabagyan ni Nesitas. Lupay kalkalapaw laeng ti pagiyanan mi, iri sa kaanan ti bantay. Dito'y kabsat nga, nagbalin kami nga naragsak. Ken saan nga, napaturay ti kalikagom ni Nana Salud. Nga agyan kami ti balayda. Ngamin dito'y ti ayan ti, mulmula nga taripatwek. Nga pagtulungak kinitatan. Laeng agmaymaysan ni Nana Salud. Enjaya mimet nga umay laengin makipagnaed. Irean mingem, saan na kano nga kayat nga panawan ti balay nga binangon da. Iriday di napapatay met nga asawa na. Nangaramid ni tatang iti sabali nga kalapaw nga pagyanan na. Ket dua kami latan ken ni Nesitas ti agiyan iti maysa wenno ang kalapaw. Adadan niya iti kalapaw nga inaramid na wenno abong-abong ti pagyanan na. Salay nga numay numangan ken umay makisarsarita kada kami. Into numabannog nga makisarsaritan wenno mauman mapamanen iti kalapaw na. Nagtultuloy met ti panagumumay manen dagiti kabarkada na. Saan mi ida nunay nga mapupuot gapot addan ti sabali nga pagtitipunan da. Nya saanin niya iti kalapaw nga ayan mi. Dita kabsat nga iti maysa nga malem nga kaadda ni dagiti kabarkada ni tatang. Nangig ko nga amom kadi Alvaro nga simmang petmeten ni Samuel. Ni Samuel nga kabsat ni Conrado. Anya ti damag king kuanan. Siyempre, napamit sinarabo adik ti kagrupo na. Ken masansang kano nga agtitipon no agiinom da. Kasmet laing iti dati. Kastaya. Ada kadi pakadiharan tayo na adan deta nga Samuel. Balikas ni tatang. Awamit kit di gaputa. Amumon. Awamit ti maka. Saan na nga pinatuloy gaputa? Kasla kinidmatan ti amak. Ti may sa kariri kakadwana. Gaputa daak. Agingga nga binaliwan da ti saritaan ket engkedeng da nga mapanday ti waig. Tamapanda buraken ti raman ni tatang. Ngem amuklat ti din nga liklik da nga mangeg ko ti saritaan da kabsat. Sumurutak kumangem. Kinaykayat kun ti saan niya napan. Hamangan ko nakta makagura ni tatang pagayam ko. Kasangwanan niya ituloy tayo nga ibasa deti surat ni Fernando pagyamanan tayo diti sumaganad. TCB Farm, may nakalawagan, Belisario Farm, iti Baris Besdingra, Ilocos Norte, kukwada Mr. Dado Belisario, ken ni Manang Jeanette Belisario. Kastapay ken ni Elis Tamayo, di Barangay 16, Bacara, Ilocos Norte. Erlinda Ferminhood, nga taga-Daglikwan, Pasukin, Ilocos Norte. Hazel de la Cruz Alonso, ti Las Vegas, Estados Unidos. Carmela Walker, di San Diego, California. Ni Miss B. Fiesta, iti Honolulu, Hawaii. Ami Ancheta di Stockton, California. Jewel Celtillas iti Maui, Hawaii. Kastapay kada Chris si Roma ken Marisa de la Cruz si Roma iti Iba Beach, Hawaii. Metro North Insurance and Security Agency iti Cityland Tower 2, Malate, Manila. Babaeng ken ni Dorocha de la Cruz. Agyaman tayo pa iti CLJ Store nga kukwa da Mr. Jaime Perdonio ken Mrs. Celia Perdonio. Masarakan iti Badak Road, Barangay 22, San Nicolas, Ilocos Norte. Ni Apo Barangay Chairman Judy Jimenez iti Barangay Poblacion, Burgos, Ilocos Norte. Mili Espirito iti Iba Beach, Hawaii. Wayne Winnie Rumbawa iti San Jose, California. Ni Juanito Moller Pariulen Jr. iti Barangay 19, San Nicolas, Ilocos Norte. Franz Jose iti South San Francisco, California. Kaya ni Mr. Onofre Durupan iti Waianae, Hawaii.
Daytoyen tinurore di agisem kariri daan na lugan wenno di mawawagan iti vintage car. Dandanin ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Manipod ti multi-awarded nga agtagikwa ani Mr. Danilo Torres. Ditoy nga ramiden dati panagisubli ti husto alangat ti lugan nyo manipod tawen nga rimwarti modelo na. Eksperto ken di kalidad ti trabaho. Malaksit iti data. Ijaya dan tupay ti panakatarimaan di kiti modelo alugan nyo iti na kalintegan na presyo. DRT Auto Restoration, manipod kadaanan, aging gana iti kamodeluan na lugan, inda atensyonan. Narod kakailian, padaanan ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Kukwa kinamatmatunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat ti kangato na pamadayaw, iti kaudyan nga MIAS 2022, Wenno Manila International Auto Show. Basarakan iti Biak na Batu Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. Nagiri ka ililiw ako tayo when numakan. Intay amin ramanan, ijay Steps Food Hub. Iserbida naging sumaganad. Kasti top silog, pork silog, long silog, bang silog, hot silog, two silog, spam silog, combo meat to meat, sizzling hotdog, sizzling pork, sizzling bangus. Kastapay dito sa bali, ang lutong bahay, pakaramanan, kinaimas ng special, empanada. Mahanad, kinadalos ka na rin sa kanan dito yung makan ni Steps Food Hub. Masaratan sa Barangay 16, Bakaray Ocos Norte, Sangi, Itirangkaya. Steps Food Hub, sintanan nagserbi ka na kayo, tinaanos nagpalikwa, Aileen Akuba. Steps Food Hub, binabalik-balikan ang sarap, araw man o gabi. Adung diri nakapadas ken napnek tindo panagnaed ken panagpasyari di Frexons Beach Resort and Hotel. Adan day ti napipintas nga air condition na kwarto, para kada kayo ken ti pabilyayo, pakairamanan gagiyem yo. Mangig ti awing ti baybay, kastamit ten ti pakasalibukag rik na nga angin. No kaya't yumet ti agpasyar ken nagpiknik, adan da ka rin ti nalalawa nga cottages, nga adan pa ti video okay pagliwliwan nyo. Frexons Beach Resort and Hotel, masarakan ti Barangay number 37, Kalayab, Lawag City, Lauden ti Fort Ilocanja Resort Hotel. Para ti reservations, tumawag ti cellphone number 0920-8426-633. Kukuha kinimatmatunan ni Mrs. Heli Buyat. Frexons Beach Resort and Hotel, relaxations at its best. Naglabas pa iti aldao pagayam ko. When, day diragsak nga, nananamin mi iti asawak nga ninesitas. Nasukatan man iti si Duker pagayam ko. When, si Duker nga, jakto pulos kalipatan. Idi may nga nasapa abigat, adda sumagmamano nga lalaki nga may tibalay mi. Fernando, apay, kinunakta, kasla madandanagan di kito eh. Nakita yo ka di kiti. Nakawala nga bangkay ti kalsada. Idi pungto ti talon nyo. Deti pungto deti batog ti diso ti balayo. Sinuda, ti amam ti mesa. Sunga, umay katama pamukitain. Nagdardarasak na roon nga kimuyog ka na kwada. Kaya di makadanong kami ti pungto. Wenno ti mismo nga basi ta kalsada kabsat. Nakawalang ti tallo. Ket husto ti balikas ti maysa kariti may. Ni tatang ti maysa. Dua di kiti kakadwa na. Natatek ti bala ti rupa da. Pagayam ko. Ngin pakas daawan mi unay ket awan ti nang nangegmi no pay medyo adayo. Gaputa ti dugnar tininayon ti talon. Tatang, sa sino ti akin naramid ka na kayo ti na ito eh. Kinon ko nakabsat. Dita nga tinulungan da kami digiti kalugaran mi nga nang bagkat ka digiti bangkay. Dagiti duwaket nayawid da idinto nga ti bangkay ni tatang ket na ipani ti kalapaw mi. Anyan kabsat. Aging nga imay digiti pulis di umaldaw.
Kastoy ti palawag da. Ti investigasyon may mabalin nga agawid dan when umay da dito balayo. Ket adda ti nang said kadakwada dita. Ipaniknik ti kaadda di kapsula ti bala iti sa ano na yung adayo. Iti nakapasagan da. Adda ka di among nga kaririri ti amam. Balikas ti maysa. Awan sir. Awan ti amok. Saan niya rumrumwar ti amak man manulaeng? Diya ka mo no sa dino tinapanad di rabi. Kinunak. Di ka nadwa na umumay da dito ay. Nabayag nga saan da nga imayngem. Hindi nagkasar kami ti asawak. Isuda ti nagkusinero. Idingkat masansad damit niya. Umumay. Ngimjak amo nga rumrumarda gaputa. Na isinamitten ti kalapaw ni tatang. Sabali mitten ti pagyanan ng kalkalapaw. Kinunak nga insungbat. Ngamin, nukit kitaem ti pan nakatatik de ti balakit. Nauneg gagura. Kagurgura unay di kiti na kinarami di ti grupo na. Aglalo kini siguro iti amang. Kinuna ti maysa. Awan ti amok nga. Kaginginuran di tatang. Awan sir. Nagpakada di kiti pulis kabsat ko ket na estimar ti bangkay ni tatang. Kabigatan na nasapa ngayon tulod min iti simbaan ti bangkay ti amak. Ken na ipanen iti sementeryo. Wenno ti panungpalan. Nayabay detoy iti tanem de dinanang. De dinanang nga rinames ken pinapatay da. Ken ti amak nga napaltupaltugan na nang itunda iti papatay na. Papagayam sante nga may lipas pa ilayang ibasa iti surat ni Fernando. Padaanan nyo yung tunubigan. Iti panangituloy tayo nga panangibasa iti dati nga pakasaritaan ti biyag na. Anya ti agbalin nga gasap ni Fernando kinti asawa na itantawan ti amana. Papagayam. Asinumet ti akinarami di man nakapapatay ti ama ni Fernando. Dagiti nga saludsud ti masungbatan iti agtultuloy nga panagdingegyo iti pa nakaibasa wenno pa nakaituloy ang maibasa ti surat ni Pagayam tayo Fernando. Dati nga rin ti Pagayam yun ni Robert de la Cruz kinaduak ni Mark Francis Paulino Agustin iti technical control. Ibati min tinatali na ay nga malem ti Martes tayo amin na sabada. Agyaman kam din kay panagbuyak at panagdingeg iti programa Tina Palabras. Tina Palabas. Namulit ti agdama bawen tinapalabas amang sangal ti masakbayan. Day di napalabas na nakaibinggasan da balegi ket pan nakapaay. Anangasot ken liday ket naibuyog sa innek. Ana magarubos na paitalulwa. Ngemkas nakaparswaan ti lubong. Umbaas ti nagtangi pasipnget ni Rabi. Tumtuar anaraar ni barungag sapa tapno umungar baru anamnama. Namnama asubad ni napait anapalabas. Ket may buwang da isem ken garakgak. Kagiddan ti panaglunit ti nauneg ken na sa masugat. Tina Palabas.